Chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Distinguido oyente y televidente feliz djasabra. Bon bini na Peku, programa di historia, di cultura tambe di naturalesa. Cu tur djasabra mainta nos ta hunto pa presenta oyente e programa. Un saludo na nos hendenan den Zuid ey, anto nos ta pasa rond Boneiru, despues bula frontera bay pafo di nos frontera pa nos saluda nos hendenan cu ta scuchando, cu ta pendiente pa Peku. Riche. Mor bon dia. Nos sa ku na Hulanda mester hala oloshi un ora dilanti, anto ya tin ku lanta for e kama un ora mas promé ku kustumber. Pero ya nos a spera ku e parti ei tambe lo tin ku kustumbrá kuné pa un periodo pasobra ta asina bida ta. Así ke nos aki nos no konosé ku hende mishi ku oloshi ta manera e ta ta asina e ta. Pero aya banda e ta asina. Anto. Riba e dus djasabra aki nos tin den studio huntu ku nos prome ku tur kos la mi kuminda Boris i kondoleer Boris pasobra Boris a perde un famia ultimamente anto ya nos tur sa kada hende ku perde un hende un miembro di bo famia e ta un sla duru un persona segun mi ta komprende vital e no no na edat haltu selebrá kumpleaños siguiente dia. E mes ta bai. Dus ta un situacion no no alegre. Di alegria bo ta pasa pa tristesa mesora. Chon, mor bon dia. Buis, bon dia. Bon dia nos oyentenan. Ya Buis a bisa caba. Ta pasa mi dilanti bisa mi ta rond Boneiru ke men mi por ripiti esey. Pero awe tambe lo bira un diasaba interesante pasobra nos tin un. Evitado den nos programa awe ku lo papia di topikonan hopi interesante i selebrashonnan ku tin na Boneiru. Mi ta kere awe tur hende lo ku orea pará pa nos skucha kosnan ku Boneiru ta ofresé. Sí. Ochon, nos tin, aunke e dia pasa kaba nos tin felisitá Dui tambe pasobra bo a mira ku ku Dui felitá. Bo Sigur, sigur. kolega di grupo a kumpli aña no anto tokando ke tu bai ku su sinfonia. Sigur, sigur. Bu Dui, Un pabien pa Dui. Sí, un pabien di di nos parti un bia mas tambe tambe pa Dui i su famianan. Dui ta manera ingles bisa still going strong. Su e ta bisa mi tur ora ku e dedenan a bira stijf. Pero stijf asina mes e ta kòrda e piesanan. Anto mi por laga di bai serka dje asi asina ku mi tin chèns ku ultimo tempunan a bira un poko drùk pa mi pero asina mi haña un luf mi ta kore bai serka dje. Anto e ta bira masha kontentu, anto e nos a pasa riba nos su repertorio ke tini mai 30 piesa ke ta kòrda fe kabes asina un hende di 89 aña. Hopi bon. Mi ta mi ta un hende asina mi ta apresiá masha masha tantu mes. Si. Pero ya asina e bida ta, e ta un hende hopi trankil, kier ora e ta disponibel etcetera. Un pabien p'e i su famia. Nos ta desea dui tur cos bon paso ta nos hendenan nos nos hendenan cu nos sa di hopi aña ta ta toca anto nan a pasa banda di nos ey tambe paso nan ta toca hunto cu mi tata pa hopi aña nan ta tin hasta un grupo musical cu ta ensaya na nos cas anto ya e tempo a bay anto asina ta tin hopi di e hendenan di edad cu ta simpatisa cu Beco tambe. Tjom, pasobra kada bia ku nos topa hende òf famia di sierto hende ta bisa ku tal i tal hende ta gusta skucha Beku. Manera ultimamente nos a topa ku Yona Chirino, topa no, nan ta pasa ta tin un aktividat ku e grandinan ei ta di baranda. Anto e ta bisa mi ku tio Chano, tio Chano gusta skucha Beku masha masha tantu. I si e ta skuchando Beku awor ke un felis dia pa tio Chano. Anto ku nos ta spera ku e otro hendenan tambe ku e rato ku mi a kombersá ku nan tambe nos ta bisa hopi dia nos no mira nos a bisa si mi ta skucha bo si asina ta ku nos ta ei. Anto awor nos ta bai pa nos invitado nos tin un invitado e mainta huntu ku nos den studio e invitado. ku nos lo bay kombersá kuné riba e e luna di Rincon. Rincon Rincon a drenta luna, anto nos lo bay kombersá, pero nos tin ku bay bèk na punta di salida. Anto nos tin invitado Michael Janga ku nos mainta. Michael, bon bini. Danki Buis, danki John. Bon dia, bon danki pa e oportunidat. Radio escuchas, televidentenan tur ku ta tende i mira. Ya, ata mi aki den beku. Contento cu bo ta ei, no ta prome bia cu bo ta den beku si. Pasobra segun mi no sa e combersa aki na un bia caba. Por ta ta hopi tempo Hopi tempo pasa si, hopi hopi tempo pasa. Si, dus nos ta contento cu bo ta ei pasobra Boneiru ta ta sagudi pasobra bo den ta aprel ta luna di Rincon y hopi cos ta concentra den Rincon na Rincon anto cu exito tambe anto esey ta hiba Rincon su nomber rond mundo no di Rincon so di Boneiru pasobra si bo papia di Rincon tur caminda nan ta esa cu ta na Boneiru ta di Boneiru nan ta papiando. Michael laga nos bay prome pa dia di Rincon nan ta asocia dia di Rincon cu e nomber Bruchi Yanga dia di Rincon ta Bruchi Yanga ta e e inventor. Sigur, sigur. Sigur ta, mi ta kòrda ku na ochenta i nuebe ora ku kos a kuminsá, mi e tin un yu ku tambe ku yama Ita. Anto mi ku Ita nos a mesun pareu kolega di skol etsetera, bon amiga ku bon amigu ku otro. Anto Mi sa yuda pero nan mester trae cortina. Trae cortina anto mi sa cu tabata tin un comision e tempo y di Fudeco cu ta tin Carmen, Lina, Valentina, Nico, Santiago, Bruce, su casa Onchi mes. Nan tabata dirigi cos anto ya nos como mucha tabata yuda den background. Anto ayina cos a start paso Bruce politicamente el a mira e parti di uni e pueblo de tempo ya Antillas cu otro. Anto e pa e logra su meta el a tira riba e dia di Aña la Reina cu ta un dia liber oficial. Anto asina el a cuminsa eigenlijk cu dia di Rincon tratando na trece e Boneriano pafó y Boneiru bek bin bin goza un tiki di su custumbernan cu el a lanta cune. Anto esey eigenlijk ta tabata e meta principal e tempo ya. Anto asina e cos a cuminsa. Dus esei e stempel ei no bo kita efe e nomber di Broertje. No, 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 no. Anto a dun'é e honor tambe di pone un un standbeeld, un busto di dje mei mei di Rincon. Sigur, sigur. Ken ku yega Rincon bo pasa djei nan kasi sigur lo bo pasa djei banda nan bo mester mira. Sigur, si, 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 si. E ta e ta masha importante ta tuende ku nos tambe ta konosé por bisa bon. I nos a tin un par di kontakto kuné relashoná ku asuntu di Rincon mes. Un par di bia na telefon nos a komuniká. Anto e parti otro ku di Bruce Janga ta ku komo e ta un polítiko ku nos aki ta simpatisá kuné. Ora ku mi a lanta, ami a lanta den un kas di otro partido. Anto ora ku mi a lanta den kas mi a bini a bisti style di Bruce Janga, hasi manera Bruce Janga plak. Portret di Bruce Janga na bo auto, bo na na casa, no sinti nada masha no, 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 mucha na kita, kwa mucha na kita, si straño, si ke ku. Dus, pero ta asina ta ta. Anto, despues di tempo, Bruce haña asina tantu fama komo politiko, reunionnan politiko, kaminda ku ta tin publiko nos ta bai tur, nos ta graba nan tambe. Anto mi tin algun cassette cu mi a hiba na Fujicubo, cu nos a digitalisa nan. Bon. Plus loke bo a pidi mi e tempo e ora cu mi tabata haci e trabou di digitalisacion di Portret. Portret y audio materialnan bieu. El a pidi mi pa mi reuní, grupa tur loke ku ta di Bruce Janga, no importá di ki, reunion eilandsraad, reunion di polítiko, anto pa digitalisá tur pasobra bo tabata un fanátiko ferviente di Bruce Janga, anto por bisa ku riba e liña ei nos ta riba e mesun liña ku a pone ku tur loke ku e ta tin ku Bruce hasi, mi por bisa bo por papia di nan pasobra e tin nan. Anto. Boso komo mucha, boso a lanta kuné? Sí, nos eigenlijk no directamente kuné, pero dor ku bo tin asosiashon ku su yu, anto den tempu ya ku e kos a kuminsá, e kos a kuminsá eigenlijk den un familiekring. Kende su yunan kasá ku kosnan i tabata yuda ku kosnan asina, anto di mes Bo tin kontakto ku e yu nan asina ki bo ta bo tambe ta yuda kaminda te kaminda ku bo por ku kosnan asina pero e kos a kuminsá simpel simpel. Aba kuando ku e promé dia di Rincon ku esmai? Mi ta se ku mi mi ta kòrda si ku ta tin e hopi demostrashon ku kosnan asina pero leu leu mi ta kòrda si desun e parti di. Apertura den kaya si kaminda ku mester a firma e manifesto ku pues pa kasualidat famia di mi kasá na aki tabata e persona Sani na aki difunto Sani na aki enton esei mi ta kòrda si ku den esun den kaya e apertura mi ta kòrda mas o menos esei si enton tin diferente kaminda ta tin kos Manera fòni kuku ku ku fòni kalki etcetera. Tin kende mi ta kòrda mas o menos si. Pero ta basta tempu pasá, 35 aña pasá. 35 aña pasá. Si. I el a desaroyá. Si. Awe nos ta 35 aña mas leu. Sigur, sigur. I. Eigenlijk e parti kaminda ku mas tantu Nos a wòrdu envolví den kos tabata e aña siguiente. Pasobra e aña siguiente nan a bini ku e pensamentu ku e kos ta deriba di aña la reina wèl pero e tin su gastunan rondó di djento mester buska un manera pa kubri e gastunan. Anto einan a sali e idea pa ban hasi kanto krioyo. Anto di mes ami komo miembro di Watapana E tempu ya ta wak pana so a koperá e tempu i bai yega toka pero un style ku teina e ta konta den reglanan aktual. Bo ta masha kos watapana mester a hasi ta gewoon yega puntra bo ya boys bo ke toka bo ke kanta sorry ki bo ke kanta Simadan, San Juan, San Pedro, Buchi Marti, CB, whatever, te te esai bo ta canta, pero solamente bo ta cambia palabranan den palabra di actividad di dia di Rincon. Anto ta asina e canto crioyo cuminsa. Cu meni Watapana eigenlijk e tempo ya ta den un siman y tempo bo tin dies, diescinco participante pasobra ta ah. Ok, rema e lo, ban, rema e lo. Bo a kantel ku bo teksto di riba. E melodia ta. Si. Chon di a kanta sebe, ban, esei bo ta. Ke bai ta simplemente bo ta para pasa dos tres bia ku abo ku tussen haakjes nos ta bisa, no ta un artista frekuente, djis pa bo kustumbrá ku e zwaai di banda i esei bo ta. Anto na unda e promé ta ta? Na Rancho Don Pedro nos a bai diferente añanan. Anto ya ta komo tékniko i watapana ta tambe ta buta sonido ei bou nan ku kosnan asina ei. Granny sonido Glenn Frans watapana nan bisa asina ei. Bo ta buta Tur hende yega toka bai. E mentor esakinan ta bon dokumentá ku ku ta asina ku a kuminsá, asina el a sigui. Sí, asina el a sigui. Pero segun tempu bai bo mes sa. Sí, segun tempu bai el a bira grandi. A yega momento ku partisipantenan a bira hopi ku kosnan asina aki. A desidí ora ei ku semper sa tin un grupo di difunto Max Santiago su hendenan no folkloriko Nos Cosecha anto nan tabata tin difunto Felipe ku e tempu ei meneer Carawacha Franklin Emanuel ku nan siguiente aña nan tambe bini ke men di E kos a kuminsá parti anto Karawacha ku sus estilo otro tambe ta bin ku otro tipo di piesa ku kos asina ei. Anto asina e kos sigui floresé. Despues a drenta e parti di Tutti Frutti anto despues a bini e muchanan. Anto esei nan a bira Foyan Boys. Ta dor esei Foyan Boys a lanta eigenlijk pa bai kompetí ku Te awe a existi cu con asina e cos a sigui desaroya bay, pero ora cu cos a bin cu tutti frutti, cu Foyan Boys na ki tur cos a bira demasiado grandi, anto Interes tambe ku sa subi, e ora ei mester a sali for e Rancho Don Pedro, so Rancho Don Pedro bira chikitu. Chikitu, un carga tur Sí. hende. Anto ora a bai Centro di Bario. Centro di Bario tambe el a trae un par di aña na Centro di Bario ei. Despues un grupo di musiconan a decidi tum'é over. Esei eigenlijk na 2008. Nos a tum'é over, anto fe di djei m'a cuminsa fungi como presidente di e Canto Crioyo. Anto ora nos a tum'é over nos a ripara cu nos a bai net un aña den Centro di Bario paso tambe bira chikí. Anto ora nos haña nos obligá di bai stadion caminda nos ta te cu e. Pero si mi tende Mike papia asina ei, bo ta corda Con e paso mi ta comprende cu lo ta den un centro, un caminda e actividad ta tuma lugar e dia ey. Un ta tin marchamen, laga mi ta tin un marcha ta tuma lugar, sali bay manera awor aki bo ta sali wapa cano bay un caminda. Lora rond den den Rincon. Esei tabata para un caminda so, solamente un. Esta e prome dia di Rincon. E prome prome actividadnan No, e caya semper ta den caya. Den caya. E tempo ya ta plama mas tanto tambe, pero por ta mi ta corda esun prome, pero despues e dia di Rincon tabata Den tur tres kaya ke men di Quinsano foi pariba i misa lora drenta CD Cristian lora sali bai EB Santiago ta te eigenlijk kasi mente yega Rancho Don Pedro e di ta tur kaminda tin kos anto ya bo tabata komo rinconero bo tabata sinti bo mes orguyoso di por hasi kos tur e Organisashonnan di Rincon, anto esei eigenlijk ta e meta ku Bruchi ta tin pa e organisashonnan di Rincon join huntu i traha un nan fondo i eigenlijk e meta principal mi kere ku Bruchi ta tin ta ta ku ami komo rinconero ta brinda boso komo mi invitadonan loke ku Rincon tin. Anto esei eigenlijk tabata e meta anto mi ta kòrda na final. Es a caba semper cu vuurwerk, banda na Glen and Friends, drama na kita toca di lens senti bare tuenda baliamento cu cone cane cos tabata grandi e tempo y sigur sigur. Si, anto aparte di esey bo tabata haña cu organisacionnan Tur ta tin nan tent nan ta ofrece cos mi ta corda si mi Glenn Frans ka di mi te cu mi ta den tambe tabata con tabata tin un bia nos a pidi Bubu Beaumont bin duna demostracion di con ta habri Yorkie Defunto Dui Dias bai demostra un bia con ta labri pisca na lomba sala etc pero e demostracion ey tabata preto so Apenas pone cuchu cu sa papia ya caba busca bende. Si, e cos ey tabata corre tempo y nos a bay cu yen cos pero ta pasa e nan ta pasa so bo ta mira hendenan tur ta busca e locual cu nan bisa nan a perde pa tempo anto nan a hañ'e bek wanneer mi corda. Un meneer tata di Jean del Beaumont aki, Bubu Beaumont, ta bende totolika. Amo! Kasi mende na come mi totolika. Pasobra ta ta baile na ba e tipo di cosnan asina ki ta cosnan cu principalmente Bonerianonan ka pafoi Boneiru a sinti falta di djente ora nan yega ta loco nan ta bira manera te bo tin. Me kere haña ki tambe ta ta e kaso e famoso bachi bachi e koe ku bo yega dies or mi no lubida no tin nada mas. Te kambia tempran. Si tur e kos e kosnan ta gewoon ta standaard hendenan ta gewoon biba ku enkele e meta di bruchi ku bin bin rekorda bo bo tur bo pasado kosnan ku den bida diario bo no ta. A atendé kuné. Dus un totolika mi ke men di wou totolika a sa awor. Esun goloso su ku debo yega ser. Exactamente si. Pero ta asina tambe tur boneriano ta biba afó. No boneriano so bo ta tende hendenan laga mi bisa di Kòrsou, Aruba. Ta puntra mi, ah, Boneiru ta bai? Wak ku New York pa mi. Juist, Wak juist, ku juist. piská salu pa mi. Si, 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 Hasta si, si, karkó, si. mi sa ta karkó den pika. Si, bòter. Karkó ku Si. kokolishi, Si, den si. pika. Si mi bin Boneiru, sa kòrda trese pa mi, kòrda Si, trese si. mi, asina. Anto, Si. e kosnan ei tabata brucha mira nan bon. Juist. Paso ta un Ta un kos ku bo ta haña tur ora ora bo fe Boneiru. Sí. Anto ora bo yega Boneiru bo ta probechá. Sí. Awel yo esei tabata e parti di komementu ku kone ei. Bo ta haña bo anto mi ta kòrda un organisashon e Kanto Orkidia nan ki tambe a yuda masha hopi mes engrandesé. Ta kòrda kaminda ku Plaza di Bruchi ta ta ei mes ei bou. Mi kòrda un de aña ei mi ta kòrda e fecha presis pero. Tabata tin un rayatu restaurant grandi traha ku kosnan asina aki. Despues nan hala un tiki mas pa bou. Ene ene usa den kaya tur kaminda tabata tin su su kosnan anto ku hendenan ta bai bo ta manera pasea den Rincon. Si bo ta pasea den Rincon eigenlijk mira sierto kosnan. Bo ta bai te serka defuntu Nuchi ku Dena aki. Petrica na ke tur den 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 kaminda den side parti suiw ta tin kabuya kabuya fran boy frans na aki te ainda ke meni bo tabata plama rond rincon. Bo sa fe ki tempu mas o menos hende ta kuminsá prepará pa dia di Rincon? Pasobra mi ta mira manera kos masha bunita traha di Pali Boneiru na tur e E laga nos bisa tur e stakanan ku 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 kiama flambeu ku tur eseinan e ramadanan tur eseinan Sí. ta ta un grupo ami ta magina ta un grupo spesial di hende ta baba e mondi kòrta tur eseinan pa prepará pa tur e konan bunitanan nan ta trae. Bon, ya, bo tin bo hendenan di di bario mes, pero na Nan nos ta awoki eigenlijk den dianan aki di april ta hopi hende baha mondi. Sí. Pero esei ta ta tur tempu, fe na prinsipio. Sí, fe ya, bo tin un tiki diferencia si ku na prinsipio no ta tin hutjes, e kosnan, Ramada. konan tra, tur kos ta traha ril ril fo'i mondi. Ke mende nan tabata bai mondi. Busca palu. No palet. Nada di palet, nada di e locualnan cu nan ta huur. Awor cu nan a cumpra nan a huur nan, camufla nan, pero e tempo e coy ta traha di scratch bini ariba, di flambeu, di pali Boneiru, di pita, anyhow, noem maar op. Pero einan ta bay letterlijk bay mondi bay busca cos bin bin haci arte cune. No, aunke lo e lo bira hopi dificil tambe Michael paso e e e grupo di hende cu ta participa a bira asina hopi cu bo mester tin hopi material pa bo traha e cosnan anto pa mondi produci e cosnan den un aña bo haña tanto palu cu flambeu. Ya por ta otro hende bisa, hey, pero bo a hasi destrukshon tambe ora. Ya, esei tambe ta un punto. Kon bo por bai deal ku e situashon ei? No, pero e flambeu ta un, ta un E ta morto kamori. kaba, ok, pero. Pero e palu Bonaire ta un palu buis ku ta, ku ta krese Rápido. tur kaminda anto rápido. Sí. So mi a mira, no na Rincon so, den mondi na otro kaminda, ni Washiquema, na e lugarnan, tur kaminda bo pasa, Sí. e mondi na bai nos kunuku na e Bo masha hopi dje palu na e tin. Awor solamente bo mester manera grandi nan ta bisa bo mester kòrt'é ku luna si no. Si no bo Juist, bo ta juist. pèrdè esun Awel ku si. bo ku bo kòrta anto e ples rin den mondi. Si. Pero ya e parti di mi ta kere ku e tempu ya e parti di e orguyo kon un rinkonero ku bo ke trese bo Cultura dilanti tabata mas fuerte cu awoki cu e parti di mi ke bay negosha mi gana placa. Esey esey eigenlijk ta e e diferencia di antes. Anto ora cu bo ke trece bo cultura, bo orguyo dilanti bo ta haci esfuerzo. Pero ora bo ke gana placa bo ta busca e camino mas facil pa bo gana placa. Pa mas lihe. Si, anto. Si bo mira bon, manera bo a bisa den pasado e parti di e rinconero ta ofrece e bishitante. Si bo mira e ko e awor aki el a bira na di lama tra. El a bira si bo mira e bon mira el a bira. Si antes tabata tin shen stand mi a garantisa bo 99 o 95 ta Rinconero un organisacion somewhere somehow bo ta Real, Vespo, Glen and Friends, Trama, anyhow Kibrahacha, noem maar op. Tur sima Delti ta tin diferente organisacion korfbal, futbal, volley etcetera of cualke otro organisacion pero awoki mi ta comprende cu 35 aña pasa tur hende bira grandi anto bo tin e hubentud cu a lanta ca mira mas bien e e tin paranda den caya nan ta mira mas bien si mi keda para aki fe mainta de tarde mi perde esun aya banda anto nan ta prefera Sali nos ta sali basilá den kaya. Anto kiko para bira e ora ei ku bo ta mira ku e kos ta wòrdu ku organisá wèl pero mayoria di e hendenan ku ta mira e parti di gana plaka ta hende djafó, hende pafó e Rincon. Anto e kos a bira nèt omgekeerd oke si si di shen bo ta tin 95 plus awor ke bo tin 95 min. Ke mende ta algun Tèstènt di organisashonnan di Rincon tin, pero mayoria stènt ta di hendenan djafó ka bin bin hasi negoshi. Pero anto mi ta kere ku aktualmente e organisashon ku a organisando a tratando na rebibá e mi ta kere e metanan bèk di trese sierto partinan di eksposishon bèk pa pa bo sinti i m'a komprondé tambe òf m'a mira tambe ku nan a bolbe span e hala span e hala bai un tiki den CD Cristian bai den Kaya EB Santiago pa bo keiru den Rincon. Fe a bia pasá nan a kuminsá ku spanmentu di e hala ei so mi sa ku ta kòrda ku. Den kaya ABC di Santiago, einan e tempu nan ya ta bin den esa Tele Curaçao bin transmití live. Tele Curaçao ta tin Boneiru, Kòrsou ta tin San Misael, anto na Aruba mi ta kòrda ke si pero ku Sint Maarten anto mi ta kòrda sa pasa keda switch over bai awor ku nos ta tenta Boneiru etcetera. Anto e tempu ya Tele Curaçao ta para. Te den e bay Santiago ke mende bo tin ku move pero despues di es parti nei bo o ta tin un par di aña ku kasi mente tur hende ke konsentra di roosten pa pompi gasolin anto ayinan bo ta keda paketá si aya banda ni nada ta tin un temporada tambe ku den e bay Santiago Balashi ta bin di Aruba mi ta kòrda. Anto ke meni e kos tabata pa disprei. Anto awor aki mi komprondiendo ku nan ta bolbe for e bia pasá nan a kuminsá spange atrobe pasobra eigentlik mester asina tambe. E mester keda den Kaya Rincon òf Kaya Miguel Pourier ei so e mester ta habri pasobra eigentlik bo ta den Rincon, bo ta den un kaya. E bèrdat ta si aña pasá m'a ripará bèrdat ku nan a plama e tokamentu tambe diferente kayanan ku e tipo di kosnan manera nan a traha manera un modèl di un kas di tempu ya diferente kaminda pone hopi bon. Pero importante ta Michael ku bo konstatá kaminda e tin un a sali un buraku ku por Por kita e preshon, e atenshon fe dje organisashon òf e evenemento ku bo por lokalis'é anto tres'é bèk, pon'é bèk, mantené e struktura bèk manera ta. Si no, si no e ta plama bira kompletamente otro kos. Pero bo no por skapa esei paso yen rinkonera sali tambe plama rònt Boneiru bai bin otro kaminda. Ya, bo no por skap'é anto. Ya, bon, tin ora tin hende ta bisa ku mester bai ku tempu, pero mi kere dia di Rincon netamente loke ku Bruchi ta keda pa ban bek, no ku tempu ban, ma den tempu. Ke hende ban manera por ehempel bo si bo bai ku tempu bo no ta pensa, niun hende ta pensa di bai bai. Kue totolika den sopa ku kona asina paso den tempu di awor ku sopa no ta eksistí te pa pero si bo ban si bo bai den tempu bo a rekordá bo hubentud ta netamente ta esei ta e kosnan ku bo mester hasi. Sí anto ya atrobe tin otro banda parti tambe ku manera bo a bisa na prinsipio nos generashon ku a pasa den kosnan ei ta birando grandi tambe anto einan bo tin e diferensia. Awor Michael, dia di den ku nos por bisa el a kita fe e meta ku Brucho ta tin? No, mi ta kere, mi ta kere, mi ta kere. No, no, di e rincon, e meta ta ei, e meta ta ei, pero ta solamente a trabes manera ku lo bisa Kuida. ba bai ku tempu, anto bo tin Pero ku, se kuid'é bo tin si. se kuid'é si. Anto mi ta kere ku tanten ku Bruchi a, a, loke ku Bruchi a hasi bon ta ku e kos a sigui den un seno familiar. Anto di mes awor ki su yunan a Tuma over. a tuma over, kende bo ta bo e ta keda ku por ta un tiki mas komersial, ménos manera ta ta, pero tòg a lo ménos bo tin hende ku tin e meta a lo ménos den su mente, laga mi bisa asina. Anto te ainda tin. Tin den hendenan ei ku ta ei, so esei danki Dios ku bo tin tòg pa grandi ku e hendenan ta bira ku nan ta ei te hende ku ta draag over, draag over, anto e draagment di over ei ta yuda ku tòg bo ta mira ku ya Rincon konosé p'esei kon e hubentut ta kana ku e kultura di Rincon bai, dus mi ta kere ku Dia di Rincon en e tin su derecho di existi un par di tempo mas. Mi ta kere cu e meta worde kita dje rapido. So ya e parti di ofrece por ta esai a bai un tiki mas rapido so esai a bira comercial. E parti comercial eigenlijk ta un tiki problema pero aparte di esai e dia mes. E organisacion di dia mes mi ta kere cu tin problema cu ne. Pero e asunto comercial eigenlijk bo no por scapa di dje pasobra moda cu tempo a bira cada hende cu haci un cos e tin un gasto. Awor si un hende bin pa bay pone un actividad e ta pensa e tin saca un cent di un caminda. Awor si e saca e cen ei p'e haci e actividad e ta ferwagt di haña un cen bek pa pa cubri e loke cu el a saca. Awor ta comercio ta hinca saca, duna y tuma. Esei ta berdad, esei ta berdad. Esei ta fue un principio tur hende niun hende ta haci nada por nada. Pero banda di e parti comercial bo mester mira kico ta meta di e dia, kico ta e principio. Ku a orga ku a bini un dia asina anto esei eigenlijk mester wòrdu inyekta den e grupo hoben òf nobo ka na kaminda ka bini pa nan sa outomatikamente si bo koe 35 aña pasá laat mi duna un voorbeeld di mi djis bula bai kanto krioyo 35 aña pasá òf mi bo koe testa karnaval tambe ku kos asina ta. Gleno Frans ta pone sonido pa haci un tiki mas bruto, brabo. Nos ta combina hunto cu drama. Festival di Tumba bay. Den ora si madan tardi na dia di Rincon, ta e meu ekipo na pone riba trailer, hak. Trae un pick-up, kore bai. Kore un amigo den e proyecto 2000, no manera ke ta oke mas chikito ku un par di speaker foi Young Boys a toka. Pero ku mira fila di hende ta balia ku kosnan asina aki, bo bisa increibel. Awoki. Por ehempel trailer ku Glenn and Friends ku ta toka riba ku Watapana ku tur e kos ate para frustra na kunuku pasobra e ta konta den tempu ki un un ko pega tras di un pikòp ta trekker ku kiko ku kore un mester ke meni ya kaba. A plaka. Ok ke meni Komersio. Si. E speaker ku ta toka tempu na e awor ku niun mucha no ta bai toka riba e kosnan aki. Bo tin bai pidi un kompania di sonido. Dus kani Ta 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 bo mes a decidie toch? Ta esei ta e problema eigenlijk ku bo bo mester keda mira e meta pero e tempo ta exigi otro anto ta dor esei e kos ta birando komersio. Pero un kos un kos mi ta papia ku hende poko di tokante di esaki pa keda mantene e kultura keda mantene e E sintimentu ku e hendenan ta presempiá su meta, unidat. Sí. Anto nan bisa mi, pero Chong, e tempu ei, ya, e WPT hendenan ku ta tin, ta tin e union, pero ta e diferensia bira awor ku tin mas hende, enton e union ta mas grandi. Awe, bo a keda wak pasobra el a, el a pensa bai den e direkshon ei ke men di si nos tin ku uni huntu, bo mira aña pasá mi ta un gran parti di, ya mi por bisa Antillas ta tei. Sí, sigur, sigur. Otro hendenan dje afó, pero awe lo bira rèkòrt, pero, pero ta un unidat hopi grandi si no tin ku mira asina. Ta bèrdat e kos ei bo ta kere? E parti, esei ta eigenlijk ta e forsa di Dia di Rincon, ku e e parti di unidat anto bo sa kiko ta e otro punto tambe ku bo no mester ta rinconero of boneriano pa bo por Nos tin un, join. nos tin un hende na liña? Ok, bon dia oyente, bo ta den aire. Obaldo. Bon dia. John. Bon dia. Mi Michael. Bon dia. Ibi. Mi tambe kier a manda mi profundo kondolensia na Boy di e pèrdida ku el a por bisa sufri. I. Na Boris, Ibi ke men? Ablief? Na Boris. Eksaktamente na Boris. Anto obra hopi forsa Boris. Tunga mina ku nos tur tin ku bai pero mi ta desea bo hopi forsa den e ya den e perdida ei. Michael ba bin ku un palabra hopi hopi sinsero un palabra ku rond mundu union union ta hasi forsa. Esei ta un lokual ku Brucha usa mashá. Brucha a uni Boneiru. Un ta tin kuenti kòrá, ni bèrdè, ni hel, nada. Pero el a uni Boneiru huntu i ta p'esei te asta dia djawe. E union a keda i mi no ta kere ke lo kibra mas pasobra bo sa mi ta lubida Michael bo sa ku Yonchi Tortalina no el a kanta sea rey ke of ku rey no ke dia di Rincon ta keda anto dia 30. Si mi ta robes Michael bisa mi ku mi ta ta bèrdat si òf no. Ato Rucha no dia di Rincon so tampoko pero amo ki el a uni e pueblo boneriano tambe. Masha danki. Mi ta laga oportunidat pa oporta oportunidat Pa otronan tambe por yama i for di awor aki mi ta kuminsá felisitá e bario di Rincon kaminda ku mi antañonan a sali i di djainan a bini. Danki Ibi. Danki Ibi. Sí, manera nos tabata papia, dus e parti di e union ku tur hende ta bini serka. Hasi nan kos, anto ku e lokual ku bo tin. Pero awor aki e kos a bira bo ta bai ku tempu, anto ora ku bo bai ku tempu, e tempu tin un kòsta un plachi den su banda tambe. Anto esei eigenlik ta e parti ku mi amigu Bubuchi tin difísil riba su skouder pasobra e manera ku su tata ku su mamanan ei den pasado a organisá ku e organisashonnan di Rincon e kos tabata bai muchu mas fo'i kurason ku awoki e ta bai den un sistema komersial. Anto ya manera mi por bisa poko di ei. Nos a bisa. Bubuchi tambe bin ku su inventonan, anto un di inventonan ta bijvoorbeeld ku e bonerianonan na Aruba ku ta Rincon Boys trese, ku esunnan na Kòrsou ku ta Comper trese, pero e tabata un bon sèt, pero ku tòg ta trese un sierto kambio den sistema paso mañan esun di Boneiru ora la tende Rincon Boys tende Comper trailer grandi luz television ku bai bingo kiko ki mañan e boneriano ta tambe te sai eke anto esei tur eseinan a buta ku Bo gasto na haci zup bay ariba. Ya bo sa bon bon paso abo ta homi placa bo ta ama ta profesional bo ta bo ta pensionado awoki pero cuenta sali den momento nunca mas bo ta semper ta esey bay. Wel si 45 aña. Si dus awo nos a papia di e e e e celebracion awo nos no papia ainda di e con e Canto crioyo mes a sigui desaroya pasobra awor aki nos ta para un caminda cu tin un fundacion cu ta regla con o kico ta canto crioyo. Nos no tin hopi tempo mas cu ban drenta e den ora. Ok, si. Manera bo a bisa den un principio ento Bruchi tambe a haci uso di Grupo Watapana ta dor esei mi ta hopi ligá ku ku dor ku mi ta huntu ku su yu tambe ku ku amigu ku amiga. Anto el a hasi uso di e tempu i Grupo Watapana pa e pa e logra su meta. Anto dja e kos a bira ku manera mi a bisa Glenn en Friends huntu ku Drama ta kombiná ekipo un par kende bo ta spika huntu bo ta kos huntu festival a bai dor pero despues ku a sigui desaroyá mi a bisa ku nos a sali di Rancho Don Pedro bai Centro di Bario despues Centro di Bario nos a bai Stadion ku te awe nos ta ubiká anto. A yega un momento ku kos ta kresiendo, kos ta krese, anto manera bo a bisa ku bayendo ku e tempu tambe bo ta haña ku bo tin ku buska un kompania di sonido pa buta sonido, bo tin ku sòru pa tur kos. Anto na 2008 ora ku nos a tuma over, nos a tuma e over komo komishon bou di. Fundashon Madre ku ta Fudeco. Entonces asina nos tabata move bai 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 pero un par di aña pasá ta tin un frakaso pasa di e kuenti Fudeco ku e kos a kai riba hende ku kort geding etcetera anyhow e kos ei a pone ku Fudeco su mana manera wordo mara un tiki. Anto nos tabata sinti e cos ey eigenlijk ora cu nos bay e parti di organisa Canto Crioyo. So otro cos cu tin bay anto basa riba esey nos a decidi miyon nos a papia cu Buchi nos el a duna nos ok cu nos por bira riba nos mes. Nos mes, ma Sí. Keda kòrda no nos Sí, sí. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia, felis dia sabra. Bon dia. Mi tin, bueno, bai Radio Tigrio. Sí, mi tin un pregunta pa Michael, no? Ku segun ku ya e aña aki nan a organisá e festival den stadion, pero segun mi ta komprendé ku despues di tempunan asina no no por Organisá mas, nan tin pensá kaba di otro sitio? Sí, danki pa e pregunta. Otro sitio nos no sa ainda na unda e ta, pero awor nos a pensa si i komo fundashon nos a bisa ku nos ta bai sinta despues di Dia di Rincon aki sinta evaluá kon e competencia bay etcetera cu cos asina anto un de puntonan cu m'a cuminsa fluister den orea di deputado ta cu mira kico hende haci ki manera mira kico stadion birando chikito tambe y pa e local con e oyentes a bisa tambe cu bo ta haña bo cu tin cos di futbol tambe ta hunga un rol. Nos ta bai ku oyente, oyente bo ta di aire. Michael, Si. ta kiko a pasa ku ta sak'é for di den Rincon hib'é stadion? No ku mi tin nada kontra. Pero ami ta puntra dikon e no a keda den Rincon. Pasobra ta den Rincon el a wòrdu lantá. Awor mi ta puntra, ato Michael, nos tin ku kuminsá pensa tambe no, ku ya mundu ta desoreya. Awor ki mi ta sinta na mi kas, mi ta papia ku un hende te na Hulanda mi ta mir'é tambe. Sigur. Mundu a kambia. Nos mester bon, nos mester bai ku tempu, pero mantené nos kultura. Ku mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Sí, e bon bon remarke na final ei. Esei ta meta tambe di nos fundashon ku ta organisá Kanto Krioyo. So si bo mira e reglanan nos ta Modernisando, manera bo a bisa, bai ku kompania sonido, lus, stage nechi ku kos ei, pero manteniendo e parti kultural ku bo ta keda ku e base, e base ku ta kitara, kuarta, etcetera, no mantene nos kultura, no instrumentnan, trompèt, piano, keyboard ku kosnan asina, no kobra ora bo risibi bo mes a pasa un kuchiu den bo mes kurason. Pero e prome pregunta di Ibi tambe ta den Rincon, eigenlijk Tur tres ta den Rincon, pero si bo mira Rancho Don Pedro tambe ta na rand di Rincon, pabou, nos a bin centro di bario, e hoki nos ta na rand di Rincon na zuid. Ke mende sowiso nos ta den Rincon. E motibu ku nos a bai, mi a bisa tambe ta ku nos a bai stadion ta ku stadion ta mas grandi pa loke ta e pida kaminda ku nos ta usa ei, pasobra E públiko, e pueblo tambe boneriano en general a krese. Anto manera mi tabata mi ta kamin tabata papiando promé ku e yamada, ya mi a kuminsá fluister un tiki kaba ku deputado pa bisa deputado ku e mes òf e mes a remarká riba mi na momento ku nos tabata para ora ku e kompetensia kaba ku nos a prepará pa entrega di premio wardando resultado. Anto nos a para den dekor pa trae mira den bentana, nos ta e mira ki hende hasi ki di baina e luga yega ku kosnan asina aki. Anto si sigui asina ki manera ka bai stadion birando chikitu i banda ku stadion birando chikitu bo tin ku tene kuenta ku stadion tambe a hasi un ente grandi di bai ku koi FIFA ku Concacaf ku kona ku tin sierto reglanan tambe pero Nos ta skapa te ainda pasobra stadion ta wòrdu te ainda stadion ta supuestamente por e nòmber di Fudeco. Anto si e anto einan Fudeco tin tòg un stèm den e asuntu pero si ta pa FFB mes nan por bisa anke ku bo ta haña bon koperashon e stadion no mag wòrdu usá kon ta pa deporte. Si anto esei ta un kos ku Nos no hasi evaluashon ainda pero ami ta bisa ku tòg lo mester wak den futuro kon ta yega na un formula ku mester pero aparte di dia di Rincon mi kere por lo general mester yega na un formula pa Boneiru tin un festival center so. Bo bo tin social café tambe na playa aki pero bo tin tene cuenta cu buurlast cu tur e cosnan aki meni mester yega na un caminda cu mester tin un cos cu mi ta bisa ta na Rincon e mester ta pero pa festivalnan di canto crioyo sowiso na Rincon mester tin un cos pa festival canto crioyo por ta esai bo bira general o Bonaire ta so nos ta papiando di Rincon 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 pero manera bo sa na comienzo Rincon ta Boneiru. Anto nos, mi ta kere nos generashon dje woki no ta mind ku si bo ta biba na Slagbaai òf bo biba na Sal Company. Pasobra na Hulanda bo mes sa, si sali di Tilburg bai Eindhoven bo bo pasa kasi ya Kòrsou gau na moda di bisa. Anto e hubentud por ta nos hende Mas grandi nan por ta un tiki molesta pero be hubentud dje awor ke kore me auto ta facil ta camina mester tin pa kore. Camina mester tin numa nan ta bay. Awor e e parti ku ku mane iba menciona di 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 un lugar mane pa menciona tambe Michael. e festival Sanders bo bai tene kuenta ku tantu kuenta di na unda tin buro las na kiko tin kiko bo trahe unda ku bo trahe e buro bin traha pega ku neto despues e buro bisa ku bisa Sigur ku sigur tenta okashoná ei ei las ei na tin problema si. I ta un realidat asina bida ta. Awor prome ku nos ora kaba mi ke mi ke keda sin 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 rekorda ku nos penshonadonan. Nos tin un agrupashon, por bisa nobo, no nobo nobo, pero Union di Pensionado su nomber a cambia, anto pa djadomingo, djadomingo na ocho dia, dia 21, tin oportunidad pa tur hende, sea bo ta miembro caba di upa, pasa na e oficina di scouting pa bo registra. Anto einan lo haña informashon i di mes lo tin un manera pa trata na rekoudá fondo pa e e grupo nobo, e union nobo aki ku yama Union di Penshonado di Antia di Karibe Hulanda Karibense. Hulanda Karibense, si. En bes di upa e lo bay yama asina. Pues, prome ku mi lubidá pasobra hopi bia nos ta lubidá riba nos mes ku ta penshonado, nos ta hasi kos pa otro hende pero nos ta lubidá riba nos mes. Dus e ora ei e invitashon ei mi mi ke pone prome ku nos ora kaba. Si Michael, awo Mok, laga nos bai di e fundashon Mok, Mok tin su su reglanan tokante kiko ta un kanshon ku kai den krioyo. Si. Ta ta kiko precies e mester ta? Ki ora e e e bo bisa esaki si, esaki no? Eigenlijk no e cancion di e cancion mester ta e por regla uno e mester relaciona cu a bario di Rincon. Ok. Ke men di esai ta e regla basico. Manera bo a bisa cu nos tabata un comision pero bo bo door di cierto cosnan cu ta tin den pasado cu cosnan ey bo ta bo ta mane struggle mirando con e actividad ta bay den grandi anto bo eigenlijk bo mes ta bringando bo mes so Fudeco tin cu zorg bo tin Rincon pero bo bay yuda ki banda tambe e bira mucho Bo mes kontra bo mes anto ori nos a bisa ta ku konsientismentu di bo buchi ku tambe ta miembro di mok nos a desidí di lanta un stichting ku nos a para riba nos propio pia anto no esei so ku nos por yuda pa loke ta parti kultural mas otro aktividatnan en prinsipio den e rondó e Rincon pero ku nos sala a djel de grandi ku nos por espandé pa Boneiru tambe entre otro manera bisa por ta mañan nos ta kuminsá ku e parti di aprel bo tin sima den pastor nos por yuda e ideanan ku lant'é un tiki mas bo tin San Guan San Pedro ku ta ku aktividatnan kana kaminda bo tin fin ai tin e fiestanan ku kultural ku por ta bo yuda skal depende ke manera nos tin e posibilidat i e manera ku nos por yuda pa loke ta parti di aktividatnan kultural di i pa Boneiru general en prinsipio. Anto banda di esei bo ta haña bo ku biniendo bèk riba kanto krioyo nos tin un lista di regla ku a manera bo a bisa ku bo tin ku kanta Pasobra ta kanto krioyo di Rincon bo tin ku kanta di kustumber i aktividatnan di Rincon òf rondó di Rincon. Kende bo por kanta tene un fontein, un nima, karpata, ku kosnan asina ei, pero bo Bima ariba. Si, pero bo por kanta un kome totelika bachi bachi ku kosnan ei tambe ke beni bo ta kanta òf kanta general. Kon bo pasa den Rincon ku kosnan asina ei. Anto esei ta un di nan. E otro meta ta ku bo mester tin e instrumentnan ku nos grandinan ta usa, kitara, kuarta, wiri, tambor, etcetera. Ke meni manera Chon bisa bo nada di trompèt, nada di keyboard, nada di piano ku kosnan asina ei. Anto un regla tambe ku nos ta kere. Anto nos ta kere fuerte den dje ta ku bo ta melodiá algu ku E instrumentonan ku bo tin melodia, esei ta nifiká ku bo ta bai areglá. Pasobra ora ku bo areglá bo a ankra e koi, anto ora ku bo kuminsá papia palabra di areglo, kuminsá konta tambe ku bo kuminsá kita kabes pasoi. Kane ku e kultura. Laat mi bisa asina aki, fe ku ora nos a kuminsá nos a papia di e metanan pero nos a bisa ku tur kos a modernisá, pero bo ta modernisá kedando den e kuadro ku bo ta. Awor si krioyo tin su kuadro, bo por modernisá entre otro un kuarta. John a ke toka kuarta, ora boso toka kuarta ku un akústiko. Pero tòg ora mi mira boso awor ke a bira ku nan a pone un mikrofon su dilanti pa versterke. Awor bo bo ta sigui bai ainda un tiki mas inovashon. Bo bisa no, mi ta bai versterke ku un mikrofon, mi ta kumpra un kuarta ku tin element. Asina bo ta sigui, esei ta e kuarta keda pero ba. Inová riba dje. E tambú, por ehèmpel, kon a bati tambú ta hasi bochincha, pero awoki bo mester tin un mikrofon te hasta komo tèkniko esou mas será bo ke hañ'é pa bo ta un ariba un abou ke mende pa si pa drecha sonido. Me kos ta pasa ku kitara no un kitara pero awoki bo ta buta elements anto bas si bo mira bon. Tin hende toka bamba, tin hende toka marimba, ku eigenlijk tabata òf te ainda ta e bas di krioyo. Anto esei si a wòrdu pèrmití ku esei por wòrdu remplasá dor di un bas eléktriko. Esei ta e úniko kos, pero sobrá kosnan tin hende te ainda bo ta mira ta usa marimba, bamba kuné, pero mi kere John dame eksperensia último añanan aki, un tin miyon. Un coro San Juan San Pedro cu ne marimba ke bamba e ora esi basi coriente nta conta. E momento nai e bo ta sinti e dulzura di e marimba ke bamba pasobra e cos no bisa den seco ei ei ta su funcion pero den e modernisacion. Ami como tecnico bisa en ta conta, en ta conta. E por ta ahí pa show, pa cosnan asina, pero pasobra e base electrico a kita efe camino. Pero ta esai ta e reglanan cu nos tin, cu nos ta mantene. Anto manera bo bisa, melodia pero no aregla. Anto melodia ta hunga cu e locualnan cu tin. Bo mane, anto te hasta Ta keda aina e meta ku esun ku mi bisa den por un prinsipio, bo por yega bin kanta un simadan gewoon, un wijs di simadan gewoon ku bo letra, pasobra ta letra ta konta. Michael, nos ta drenta den un, den un, un, un. Zona kòrá. Zona kòrá, so nos tempu a kabando, pero tòg mi ke Stop prome ku mi yama bo danki pa a bin pasobra nos sa ku ayer nochi bo tambe ta tin bo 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 den trina di kuña anto di laña bo kas Sí, sí. anto di mes bo por a bai drumi dus ba djis lèg asina ke no lanta bien kinan Sigur, sigur. dus masha masha danki pa a bin pa nos a kombersa un poko. Tokante di Dia di Rincon i tokante di e Festival di Kanto. John, danki. Mi tambe ta gradisí Michael p'esei, pasobra mi ta tin un par di pregunta mas di den trin, pero ya e tempu, oloshi ta kontra nos aki, nos tin ku ward'é pa otro un bia. Ok. Oyente, televidente, danki. Esaki ta Beko p'e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.